بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. فتو من بي صوفي والنين سنة دين كلا دينا فهمو نياتيما. فتو من بي صوفي والنين سنة دين كلا دينا فهمو نياتيما. ولا بفهمتي ميا لون كل لفتا فلونا كتالا جان. tumala min nan na wala da tambila min tambita ndiyamuta bunda la mi ya lon ko fanamu nyo wali bunda dolti nyin karaf lolu tema bari wala yatina lafta puruka munafango bondi nanji munafango min lafta puruka bondi nanji fawaidul min bije wala beden den nyina kaje ko fatole bije sufiyol ning sunna dun kella dina fahamu nya tema barjan ning ko sufiyol ning sunna dun kelu sunna dun ke kuma kan jang ning o fodron asena dia mu jamanati mo ka fu konte mu sunna dun kele bar sufiya ning kamen fa ko sufiyolo wal fanamu muslimi yala tarambulo doleti mi yalon ko prokalon adiamo be jamfalale baren tolla mo findula muslimi adina nyamo to Senegal Gambia mo femba be wala nyama ngawle tara yo ninko sunno wala mu nyinti ko dolo ka fa minni ko wahabiyalu dolo ba fole ko etijangolo walla arabu karannalo min yalon ko walle karanta arabu karambungoto karanya mi yalon ko asilo nyimbota maka bankole kan yo tumala minna dun nadino kono problemo min be duje nyimbare njowya ni nyowaliyo abe nyin karaflo leltima baake ye woto janga kacha min tambinde na programme kono min tambita na falle bije ni yalan ko nyanta pour ngalong ni ngalong wokola ngana sariyan lo dula nyinin wo min bedende wo bunda nyinna nyin kamala ko muslimo la moyrla nyin kelo min be nyin karaflol tema imari salon ko tonya be damin nyanta lo dlaji male taala min sahaya woto wala tan na nyin programme kuntum non ko na jawala dare ko na jandron wala mu nyinte ko fato min be sufiyol nin sunna dun kella dina fahmu nya tema fatole libe ila dina fahamu nyalti ma momo ka dino tamandile ko ko ateya fahamu nyami nyama wo man cekka siti bawo amanke ko momo be min tamande kanje ka tawle natra ko la lodlani aman sahaya bari ila jerinya ila fahamu nya ikatama walla wa kammala jambe min fula jawra mu nyinti ko folo ba wanga sufiyol le folo tof ni ajon ku mastala jang ndolla mo findu jamma fa wala jan tulunga tara mol be sufiyale kan mo jama karanta sufi kitabul yawul al karam yaqulu min nubbe taraje ilata walla anin fana na ado fana kono ngakul min nutara min bentam fe nga nin dinota nga jakas joko nga be ka tafundi kilimoti wa kammala wala yatinna sufi wala dina fahamunya nyimbi je ko momo to ka jele ko momo mi yalon ko ate mari mo lonna baleti
aka kuma nyin dino kono walla mo kende ka famiye ko salihu walla ka famiye ko salihun lemu walla al awliya waliyul lemu walla lolla nyin dino kono birin tafundo to anin kuma kan wal nin kebar to mi yalan ko asabati ta ko abonna wole le ma fa wala ntole fa wulunga asedia walla ma sedia bar ninga ko ku mutanan ka bo walla ma fa wala dorong itolo ka jele ko hannin ayatare ko kuri bije binnu yalan ko wole mu futundo leleti futundo ka fo le mistake walla erreur hanna tara ko wollel mu wolti e to ka jele ko nyantale furu ngande nkana wolfo muni yatinna e kaje ko wala mu nyinte ko ya mari horomali ya bunya yala kota ya warandi adum ni ake wonya madron otumo le be kayro mu me besu da duniya ko ne ka minyini bari ni ma ke wonya madron iko be wollo dlajin iko ba bayla hanni ya bay nya nyima la dron itolo kaje ko be kala masi bol ñine mo sufi wala dina fahamu nya doti muna mu daliloti wo kan dalilo le bije min ya lan ko siyata o mu ñinti ko jannim be ko ndelan ko sufi wala dina fahamu nya wala mu ñinti ko adama dinga horoma ka bunya ka warandi hani fo ning ateye fengo fenne tafunde ñin dino kono abe fengo fenne fana foka ñin dino kono abe fengo fenne keka ñin dino kono hanning wonin sawabo ya ko di ñola wala mu sunna annabi yo mu la sunno de doron itolo kajele ko nga muto nyama walla ngande ya fe horomaro nim buñaro sabo kamala wo moñiye bawo lonnale mati salihole mati mo kendo waliyole mati wona sifan kaje ko kayro bebe wala kono barako wo kole bantam bil kenya o kenya damandro kayra mandaraji oto jang mol sela moy baake na kuma kan wala ko suufiyol ka dino fahamu tenne munamo dalilol di wala yatinna ni tata birna alfa fol min tambita moli bije min no karanta suufiya silo labe molu kono karanna balu wolu mansiya mo femba min yalan ko mo talbe kankel leliti wolu katara jama niya jibe safo nyim moriya kulu itolu kabbo baake ka kidima baake moli be noma sama be bulu moli ye warandi bara ayatra ko wolu mankel lonna balti sariyango kono wol tole muta drom la lume kari ayatra ko mun ya to bondi abe mekko min ke kan abe fanglo soto kan abe dahari abe sifan nyimmal dunna moli ya wardi molu ba noma ay talimbo to ba ta fango mankel londi tiyo bare min fo le londo fango soto anyama sariya londo fango soto anyama min ye majlis lo marabe mol karandi kal londo dinkari wala dorong wole kaje ko mol be ku jamala ke kan nyin dino ko no berin tafundolo nin kuma kan wal nin ke barolu bari ma hañi pour kafo ima hañi pour kafo ika mol ko mo kumaral dorong he mol ka miraten he ma te wonyama mo ifon ka diyam kadun tolengo be kala mutare no suutede bari mun yatinna ibe mol min kono ila dina fahamu nin ibe mol min kono ye kule muta dino kono nyami nyama birin adamir wolto wolle be kafuto nyoma fo ya janyi jeenya nyama woto wol fanalu ika mol min foko wali balu hannin wo mol la kote kabin fo jaate wo nyama bar hannil londite wo mol bal bar fon fennin abata walla ma fon doron itole fon wala ngal fon la ko buñale ka horoma hannin anin sayan la do la fota nyoko wo mo kulde mi yalan ka be sabateri wala yatinna mol tambita milan ko waliyo lel muti mol ko kuma jamal le fo la ko bari mi yalan ko ka fa ko karamatul awliya waliyo la karama dul lonna liyo karanni ye wallon mol min yalan ko wado waliyol no ma pour ka duniya
duniya ñino le ko ku fam fa wala ko to mim man tara keri wonen karama fa man kili ya feren ika kuma juma fa bal wala na ko kuma ite kuma la bawo nim kuma na dro molti le kuma mo yede tek barabe wala nyama imaje ninga misalo ko sije wala mu nyenti ko Senegal banko kan aka sabatile aketa fan aka ke nim mobe sella suwo kan selen kan fengo kan asala moro tentu folo baraki jerejef sirinkari molo ka Senegal banko kan ibe sella suwo kan ala da fengo ye moro tentu folo be sella kan sunna min ke kay ko akay ko bariya kuma fo ja akay ko karimu ala jongolati ibe sella suwo kay tafle bismillah fo ka fo jerejef mo kari akita kasibata kendingo bala aye fay bankota kumbota ko sirimbila saga ay moro le neng ayo fo mo wala mo le kidana ndam dre ko bo kendingo nyim fala image bawo tuli ajela ko nyin kam min foko nyin ni be sella suwo kan bismillah ala tofu kana jongo tofu karimu moro dik iya warni nyawni atimo ala jongolati ata kairo dino le ata masibo dino le wala be sariyan ko be safari alquran ko o do sanyi janto ima jate yo ken nendiroti ati ajela ko oba masibo lo sodola hani wobe tama kan silo kan nim motora tak dem do safa do maje ay moro le ndeng sirimbi la saga abe wala nyama wala yatinna ngani misalo fa ko sina ngaza nyim ku sabatu de miyelon ka kra Senegal banko ka da misalo jamala ka Senegal banko ka misali fi ka to mun yatinne tulka dino fahamu nyami wala yatinna hani bi nyin kelo mimbe sunna dun kelni sufi wal tema nyin kawandi bundal tetende da'wa kono moli kalo e ka foko ika alfal ne nyin arab kalami wala wahabiyalu ika alfal doya ika alfal feya image muna adine te ile ko fo ido ka jere ko molbe kule wala min fandine ko ka foko moli be nyin ku kare mi meke kan nyin siare ni nyin ku jamal bu mebe mu ku ku tolle ci adum sariyango ya bayle kata kaburo to mola kaburo kata kaduwa nyininge anin katabulo ta ka ko se kelo ko ba alabato adum ku jamal mi yalan ko aman sabate sariyango kono ikawo ko nyin ta ke bay itoli yo mutam masi babbaje bawo itolo ka je ko alfa balle do ko ke ka yo mutam mas yo mutam ku balet itolla dina famu nya betendine bara man cekka sike toli aje wala nyama oto nyimu dayilo tin min yaran ka be sabatren ka je ko oto sufi la ka dino famu tenne wala tan hani sufi lonna abe diamla wala nyama ni te e fem fodron lonna wala na momo ba nyin dino ko ne ko mo kendulo mati lonna wala wali lo matron nin ibe kuma fokan iko al nyillo la karle ta dino ko ni woni sariyango fota nyoko damen dron ni de kuma ta wudla damen dron sayete kasibale ate lonna fango nyaati li ate fo ate sufi lonna fango la giri nyata to majele wala nyaam kili nyine mu sufi wala dina fahamu nyaati nyin dina fahamu nyaade ni ajibe akitio ngani ya kendolo mun nak karadola bawo ko adama dum khoroma barni ajibe lana tambolo ketegi lana tambolo dino ye wo bayle ikafoli al-ghulu ikafam le ikafoli al-ghulu fi din al-qur'an yo bayle la taghlu fi dinikum al-kana ghulu ngamo warande fanga la plaso nyinta nga tamindi nga sariyam buruka ko fana nkafota fewo ko nyindo o man beta yade wo mo ala sokoliti woto wa adama dingo ilafta wala kala alati wa adama dingo ilafta wala kala adun alqur'ano kila ka fanyi minnako ala ka fay minnako wala yattakhidhu qul ya ahli kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum alla na'budu illa Allah wa alla yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah
ya don jang ni alquran ayo ni nga fahamu anyama alquran ka famiye ko layat ko ahli kitab ka faminna ko ndolu kana dolu mutab alati momo ya nako alala yedada bari kam momo tanno alati nyaaji lolu mun to ko nin adam madingo be kula kan dino kono woni silo ya sawabo ya kodi nyo sariya wala hakika ya kodi nyo la dron ite bo mari no ma dron yo mo la rabbe de sai sariya wala dandir nyaabo wonna kila bila nyindla fo yalo sahibo do bi mandi ima famu ya nyinin kale bara je ko ndi mo je ko ndi mo la basanga continue ko sanyi nyine mo sufi wala dina famu nya sanyi sunni la dina famu nya wobe nyaaji le mo fona la moy ba sunni yo la dina famu nya wala mo nyinti ko wala ka jele ko dino kono folo horomo do ba sabati dum kam moli be horoma kam moli bo nyawmo dino le mo bele wolon adu moli be ka ko wala nyama ka to mo bu ka lo mola ka mo gibe ka doya wala ka nen mo bu ka wote foni mo ben so ndamo ko rant birin dindin kata fokke ba lonna lombali foro jong fuari fankama moto je dino kono min ka mol jibe dura ka mol doya fona tara ko amari sondo mo kuranta horomo be sabata de mo be sondo wol di bari sunna dun kele ka dino famu nyame wala mu nyenti ko ite mu dino kono ha imu mo na madama ite mu annabiyo mo muhammadu sallallahu alaihi wasallam tanoleti iketa lonna bati nyawnya iketa toborinti nyawnya iketa saliho to nyaado mo kendo to nyawnya ko moli ka fo nyami abe wonya ma wate wonya ma wo iketa waliyoti nyawnya ne nyama dron ite be sariya mo yedumalal ibe kila sallallahu alaihi wasallam naro sahibolu ibe yedumale ite adama de ngoni kata sahibol ni wol ya jibe ni wala dron muhammad ngo bonni je o wartale bi bar sahibol fa abubakar siddiq wala fi samantiyata mol bet ñin duniya kono kata alquran wala wala fi samantiya fo ite kam mo le fo ñin dino kono ala waro do ikata mol le bulo kon abubakar siddiq la moti mi yalon ko kila ala ka fako atele mo kila fa lo sahibu de kamara damana mo kila sahibu ha idh yaqul li sahibihi sahibukum kan wajang imaji asabada abubakar siddiq le to atale fi samantiya ñim montolu mu mebet wala be sabati den sariya ko hani abubakar siddiq fango jaato nin ayatra ko ite fenne sabati ndin dino kono hani mafo tawla ya fango kam fang bari te ye katoleke yeduru kotoleke ya kata pour que ça yangola kitiyo sawabo hakiko tonya ka nyini ka samanan ka dum mole bule pour mole bula no madrom bari natna namuru ya futundo sotoje wala mu mistake wala error ya sotoje da madrom a wajibi ya ta muslime lonna lu kan ya fako tonya tonya da min ko kitiyo bula den tendine nyin sahada nyin man sahaya ñine mu lo lati miyalan ko sunna bin kala dino faamu ñame ñam bar ñin dalilo asiyata sariya ko no baak sariya be mu ñin de yo dorne woto min kañanta pour nga faamu je wala yatinna imam malik nga fonu ko imam malik murun ala kuma kan ko bayya jabri yela dulu ko to ke dino kono imam shafi'i wolu yamuna fo wala manyante momo kono fala momo anyante mari wasalan yenyine foko momo nite ye fenje nyindino kono ntolla lo nyaato wala mo tole mdudu ko to men ke dino kono fruka sari wala hakiko ka nyini amin ni sawabo fota nyoko damda konje ta fay ye kila tata ni adra ko ya ile kisko fota baji ye kila tata munanne ye wofo itoli ya londe ko tonya be dama nyindino kono mobe be dino ye dumalale momo ikete nyawo nyanne nyama ite fensa batanda nyindino kono mole man traité no mole be kila la noma ya jele mole be kila la noma kila be lon ala ka foko in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni kila mo noma sata moti adamma fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum oto janto nyanta nga famtu ko sunna dun kele kadino fahamu tenne
wala yatinna baadi lamoy ral mo duniya dawoda imu mo sifa ni ke lamoy na hakilola ike lamoy hakilola iman tara tonya nakari kam fo ibe ini ala tema ibe lamoy kan ni hakilola wala yatinna sunna dun telu bir minni be karaw kan jang arabu karan silolula makani madina ka tamandiri nyaas niya je ko molika kuwolu kele minni ya lon ko mantra dino kono ika kuwolu kele amanke ka fo kudo mi yati ne ko kuwolu kele sariyan wala ya landi wonyama ko ni songo fenge nyin dino kono minni annabiyo mo landiri nyaaya ko do nyado amu wajibo le ti kan dia kuya inyantale yew ko nyim kele fana dare ma hani de wala islanta wala maluta baram dun nin du maluta fana islanta limane la do yale mo mebe comme kila fa nyama nyama sallallahu alaihi wasallam wa dhalika kum wala bandatu adhafu al-iman oto jandon safaka sabata sariya kono dal jama'a ta kaje ko dino be nyami nyama nyine ma fahamu nya sahayari mot oto mawlu kana mira ko kawan lal min yalon ko ustazul lil mut ustazulu min be mol kawandi kan sunno lay ko nyimmu kuku tolete dino ko ne nyimmu kuku tolete ka ko yo no bay hanna traka ma la bayri nya nyimmulu njaw yaate de fe inyante sabar la baki ye mira baba baki nin ayatra ko ilata dino la ilata ala la ilata kila la ilata alkiyamalu la ni lata wala tonya da be nyanti la mole sang fo nyin kam fo tonya ma wala faman ke tonya ñina ñanta kreta lodla ya kiskis yena la lodla ñillon na tonya yata yebula noma na man tonya ya fay bara manjal nendri kula ibe nendri kala jana iba mari nenna ikale fallen doya abe masi bolo sotla abe halake wote kala wo kumo defare niti ya ndire ko nim moye femfo moma nyin dino ko ne mi yalan ka be fenne ke kan nyin dino ko no dron wo mari le wolo lanya ami abake kan ako kare la nyin ku kare aman sa comme Omar fa ba gite min fa ko misale fe lon nali kiskis ko sariyan ko ne sariyan kiskis ya je ko Imam Malik la mazhabo ko no sango doli bije ala duru ko to sango doli bije minni ya lan ko min sunno ya ko di nyola woto min mu jernya sahayari to la mu nyinti ko nga mutaroke sunno la nga wol jolong woman ke kasiti sariyo le wasaba woman ke kasiti ikafahamule wala muka islah wala mikafole ko ad-da'watu al-islahiyya niyamoy ad-da'watu al-islahiyya wala mudkawando miya ko kadaro wala kila kafako fatuba lil ghuraba alladhina yuslihuna ma afsada an-nas min ba'di min sunnati min ba'di wala ko mikila fa nyama dron a janaba mole min ya lon ko kafama da dino mo da daro leti a immal min beta Imam Malik Imam Shafi'i Abu Hanifa Ahmad bin Hanbal ni be mo da daro la leti ni to yo to min tuje lon na nakana iko ma ko je ka da fu nga tambe ndai ke kak abe kenne wala ya tana Imam Malik fango yalon ala talibo le Shafi'i di ba mu tana a ta tarin kula Shafi'i ya wali nyo ya ko doludo ha Shafi'i ka je ko ha atla ngi nga je ko le nda nga je tambe nyamolo sahayata imam kati mu yatinna amanje ko Shafi'i fana be Imam Malik akramole no mahaniko atabe min no ma jolo min ko sawabu abolo no wala musunno al wala musariyon al kitab wa sunna al qur'an wa sariyum al kitab wa sunna wa yu'allimuhum al kitaba wal hikmata kila ko alaykum bi sunnati alay kila mun fako ako ngam fem flan ngol ti wala mun kitab allah wa sunnati ma wala yatin nan to la dino ko no sunna dun kala dina fahabru nyam hani mole min nata annabiyo mo kola ike fansu mirol nata dino kono mo sa fansi bonde ka sibota tennen ya alabato diyatela mole be ngol no ma wala be mo filide wala kumol len wol min yalon kay mal arab wol min yalon kay mal la dino wala say be jamaa ngi wala komi bawo ite balan na kaje ko dino nyete ite dino nyin sosola bari se fanse mbendi kilala ye kulta ya la nyamidu manke tonya momo kila taren kola ye son fenati nyin dino kono iko mo dino lati o ma manke tonya hanni ino ma sakla tiata nyawo nya manke tonya bar nim mole bo ko le kele kan be tuli am fata mari be halakilan woni halako man kili ya badi ngol
adamadu abe halaka mana alqur'an ko in umrun halaka ala ko in umrun halaka ada ala ko nin adamadu wa halakita kullu shay'in halikun illa wajhahu imaji mo be halaka daliko kad mo be falale ko halako dan la musaya dorne barabe abe halaka le ibe halaka le ibe kalten dinne nim moto ya ma tak diamond ko imaji moto ya tan fo moto e mol accident kita mol mi be la ñun dunya kono amunta wol mol kam mol feya wala tan accident wo yosot wo mol mi ñan ka aka ñi ci min la ka fa ko wala ka kayro ni masi kayro na de ka masi bo bay fa accident ba ka wala ko min ka kata wol mol la niyo tari ko safe ya ma ta ka wande baate ba to bu ka wanga ali mira ba ke don la mo yorlan woto min be keren dira wala mo yente ko dino lafta nga naño wala da ko na jang mol sa xamuko sunna du sufiyol ni sunna du ngira dina fama ya ni ma foto tiji bare minuta sariya yar yolo minti ko ni e fon sa jajen dino ko no bawo ite be kila la noma ila fa mun ci kan dino min do mo minti ko at-tawassul ash-shar'i at-tawassul al-mashru' ila Allah subhanahu wa ta'ala at-tawassul al-mashru' ila Allah subhanahu wa ta'ala wala minti ko silo mi ya lon ko sariya ma min lande min be mo futande la alama wala mo dinoti bare sa nin ide silota mi yalan ko molal yalan ni min manta mo futan la alama wote kala no dino tiko adu wadino julobe juma bulo ko ulama annabiyo mo kila sallallahu alaihi wasallam to mbedana jina ka fale ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh